Añárar TikTok mara adatolla, añárar bibiyaine ki TikTok kiyani? Kene? Tuñí zettór mazé 24 gónta mobailor mazé tákiba, tuáñr bibiyó 24 gónta kiyót táibo? Mobailot táibo. Tuñí zettór mazé 24 gónta TikTokot tákiba, tuáñr bibiyó TikTok goríbo. Goré né no goré ze? Allah hoódde, "Al-khabisatu lil-khabisat." Tuñí zettór mazé ar zonor boulla fak gor, tuáñr bibi ar zonor zamailla fak háibo. Yían hone hoódde ze? Kama tudinu tudanu, tuñí gom óile aññí gom de, tuñí hóraf óile aññíyo ki? Hóraf. Sanka óile ambole cena matuba, masib, ki hoódde? Masuba abu. Tui gom óile baade aññí ki no? Hóraf no. Tuñí zettór mazé gom óiba, tuñí, tuáñr bou ki no óibo? Hóraf no óibo. Mor muhtaram buzurg dustó. Allah formadde, "Ó musolmanor jomaat, tuáñra zodi iman loi hóboror mazé aiccó de óile, imandar maiyafua morotfuallá Allah bole edin neemot toiyar gorí raikké de, ma la ainun ra'at." Honó suge no deké de. Edin neemot Allah, imandarolla Allah toiyar gorí raikké, subhanallah. Wala uzunun sami'at. Honíkkar hane no fúne de. Edin neemot Allah toiyar gorí raikké. Wala khatara ala qalbi bashar. Gumanot no guzore de. Edin neemot Allah, imandarolla Allah jonnotor mazé bajet gorí raikké, subhanallah. E iín faite iman nanore añárattu rokká gora foribó. Iman loi hóborot zai faijjí de óile mari di. Aijja mor muhtaram buzurg dustó, imanor dhahaitol añárar góre góre, añárar bolloke bolloke gúredde añára hoói no farir. Hotónot imanor dhahaitole duniyar lubot felaiyóre añárare duniya iman hára goríbolla, imanottún át duwaibolla cesta gorér né no gorér ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, sahabaye keram ridwanullahu taala anhum ajmain, itara duniyai no, zibon foijjonto dibolla toiyar óiye, tarforó iman dibolla toiyar no, subhanallah. Allar nobir ek sahabi, zibar nam Abdullah bin Huzafa radiyallahu taala an, Rosulor fuati zuddo goijje. Allar Rosul duniyattú zonor fore ummotor hólifa awal óiye de íba hon ze? Hozrot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala an, bout boro sahabi. دنیائے صداقت میں تیرے نام رہے گا، صدیق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ Hozrot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu hoó de íbare bóle, jonnotor fottí ekkán dorozaye ek sáñte Abu Bokkorore welcome zanaibo, subhanallah. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur fore hólifaye sáni óiye de íba hon ze? Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur zomanat Rumor bacá, Rum hoó de yián e thaimor super power dec, cókticali dec. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu loi Rumi ólor fous loi fottóm zuddo zibá óiye íbar mazé Rumor bacá zibá elan gorí diyé de, morfuzol. Zuddór mazé zito ba no zito, mogor tuáñrattú zeén gorí faro eén gorí, hodún musolmanoré ziyata dóri ana foribó. Aññí fúinni de ítarar iman bóle beci sokto, duniyai sáribolla toiyar, jan dibolla toiyar, mogor iman dibolla toiyar no de aññí fúinni. Ó Rumor fozol, tuáñrattú zeén gorí faro zeén gorí, hodún musolman ziyata dóri ani diya foribó. Ettefakan Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu dai uggwá di faraiyé de, Rumor fozole guruf uggwáre ziyata dóri felaiyé. Ziyata dóri baade Rumor bacar hóbor diyé de, baca sab, one zeilla hókum goijjó, eilla hókum mozin, añára hodún musolman ziyata dóri felaiyí. Baca hóbor fanor baade hoó de, unore añáre rajdánit fathai do. Musolman unore bacar hañsé fathai diyé. Bacar dorbaror mazé zeéñtte házir goijjé, bacaye fusár de, musolmanor jomaat, tuáñrar bútore eçé lidar honnúa? Lidar honnúa buli hoiyér ar Allar nobir sahabi Hozrot Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu sina lagai di tiyai hoó de, Rumor baca, aññí óilam de guruf íbar neta, lidar. Subhanallah. Aññí lidar. Eén hoiyér ar bacaye hoó de, Abdullah bin Huzafa, tui kiyá? Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhure dhaki, baki zedún asé unor faisala diyé de, beggúnore ziyolot dhukai do. Beggúnore ziyolot di bolo, lidar ziba asé ibare añár hañsé do. Itará buijjé de lidar ibare fañsi dibo de falla, noóile kotol gorí felaibo de falla. Eén mone mone tháijje beggúne. Rumor baca ziba asé iba Abdullah bin Huzafare dhaki hoó de, Huzafa, aññí tore beci muhábbot gorí, añáttu tore beci muhábbot la. E muhábbot yián zodi zibon bór thíkai raitó no, ó Abdullah bin Huzafa, mogor mazkane ekkán muckil óiye de ki hoói faron né? Tui óiyode musolman, aññí óilam de kiristan. Aññí tore mogor beci muhábbot gorí, ducmon óiliyo. Ó Huzafa, tui zodi añár hotá rakós de óile, aññí tore sári diyum, sári diyum. Añár hotágan zodi tui rakós, aññí tore ki di felaiyum? Sári di felaiyum. Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu, ó baca sáb, onor hotá yián ki hoó, fúni sai. Rumor bacaye hoó de, Abdullah bin Huzafa, tui zodi musolman dormo cúri di, añárar zodi kiristan dormo kobul gorós de óile, aññí tore cúde muhábbot goijjóm de no, muhábbot gorónor sáte sáte añár de asé bacattún uggwá beci cúndor maiya asé. E maiyafua íba tore cádi diyum. Cádi dibar cómot de añár bacaye hoó de, ó Abdullah bin Huzafa, tor namot leki diyum. Tui zodi Islam dormo cúri diyóre, Añárar Kiristan dormo kobul goros, ek nombor mazé añár zamai boni faribi, dui nombor mazé añár bacá roddo góror girós bonibi, tin nombor mazé añí mori zonor fore gura bacá tor átot aái zaibo yián leki diyum. Ó Abdullah bin Huzafa, mogor tottú Islam dormo cúri diya foribo. Ó musolmanor jomaat ol, etor mazé Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhur bóle kec bekkín dase bou giyé goi, suk bóle lal giyé goi. Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu át banar mazé, theng banar mazé, muk banar mazé, eto boro super power zalemor dó zalem. توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Ó zalem, Islam dormo cúri dibar hotá bad de. Tui zodi añáre gura duniyai zodi añár átot dór dóriyo, añí Abdullah bin Huzafa ek sekendor lai foijjonto añí iman sári no diyum. Subhanallah. Ek sekendor lai ki no diyum de? Iman hára dikká de. Mor muhtaram buzurg dustó, aijja olfo kissú ciz dekorar. Ó musolmanor jomaat ol, zune iman basaibálla buli hoi, nizor ma bafor dinna wotonore sári muhajir bonilam. Aijja kissú luk faiyóre, eto boro dami sombot ken arai dibálla sór zai. Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhure lub dahái baade, lalsi dahái baade, zettót mazé imanottú át duwai no fare, honó uggwá maincóre zodi kontrol goitté mone hoó, age lalsi dahá fore. Ki dahá fore ze? Lalsi loi zodi ham no dóile ekcenot za. Ki za ze? Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhure maiyar lalsi dahái sailo, komotar lalsi dahái sailo, duniyar lalsi dahái baade yó, zettót mazé ham no, fulicore dhake, ó dó fulic ol, Abdullah bin Huzafare yó ziyolot dhúkai do, mogor ibare ziyolot mazé hána no diba, faní no diba. Hána faní ekdom ki? Bondo. Mor muhtaram buzurg dustó, dhaktor uggwá thík gorí diyé bóle, dhaktorore hoói diyé de, ó dhaktor, Abdullah bin Huzafar háyat zodi las ót dóile, hái no faille mori no zaibo né? Keén hoó ze? Las ót dóile añár hañsé aibi. Ek din no, dui din no, tin din no, lagatar bóle, ó musolmanor jomaat, ek sáfta foijjonto uggwá dana yó no de, ek tiras faní yó no de. Hodin ze? Añára zodi beinna nasta gorí, morottuán bát no faile, górot aile deci bái no felaiyum? Keén hoó ze? Ó musolmanor jomaat ol, Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu ek sáfta óiyer ar lora sora bon ói giyé goi. Dhaktor aái cek gorí saár de no bazibo mallar. Rumor baácáre hoó de, ó baácá sáb, Abdullah bin Huzafar halot lou marer, ahiri halot ói giyé goi. Baácá hoó de, mootor ottót mazé óile hána faile ki sári dibo? Kolma sári dibo buli ói. Baácá bóle hukum diyé de, ó dhaktor, Abdullah bin Huzafalla nize bade hána, hána iín ki hoi faron né? Ek nombor cúoror gusto ówa foribo, nauzubillah. Hána loi zaibo de ki foribó de? Cúoror gusto. Dui lombor mazé faní zin nibin nica ówa foribó. Hána ki? Cúoror gusto. Faní? Dunúgin ki? Haram né halal? Haram. Haram háile bóle gaar mazé cókti aileyó mogor iman durbol ói zagói. Ki ói zagói? Hána háile saiyó na. Mod gaza há de ítara dhuwá tottór diya. Gaar mazé cókti aileyó mogor imani zekkán pawar táke, pawar yián bóle komzur ói zagói. Rumor baccár monco óiye de, ibá kitabi accíl, ahale kitab ola. Haram hábaiyóre ki durbol goríbolla saádde? Cókti durbol goríbolla saádde naki iman durbol goríbolla saádde? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, "Innallaha tayyibun." Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur rewayot. Allar Rosule formadde, Allah bóle pak, "La yaqbalu illa tayyiban." Allah haram jinis hái zodi nomaz foijjó de óile, tobligot giyó de óile, tahajjud foijjó de óile, madrasa bañdí diyó de óile, mosjid bañdí diyó de óile, la yaqbalu. Rosul hoódde ki no goríbo Allah? Kobul no goríbo. Di faribi de, hái faribi de, loi faribi de, mogor ín Allah ki no goríbo? Kiyá, ki de? Haram. Wa innallaha amaral mu'minina bima amara bihil mursalin. Allar Rosule formadde, ó musolmanor jomaat ól, haram no háibolla cúde Allah tuáñrare mana gorédde no. Allah Rabbul Alamin zedún asmanottú 1,24,000 foigambor duniyait fathaiye, Allah beggúnore hukum goijjé de, "Ya ayyuhar rusul." Allah Rabbul Alamin dhak dedde, "Ó nobi odde rosul ól, kulu min tayyibat." Allah Rabbul Alamine 1,24,000 foigambor duniyait fathai dede, beggúnore dhak di hoódde, "Ó nobi odde rosul ól, kulu minat tayyibat." Tuáñra añí zominor mazé di der bútore hálal nin háiba de, pakkin ki goríba de? Háiba de. Wa'malu saliha. Yar baade nek amol goríba de. Age hánar hotá hoiyé né náki hamor hotá hoiyé? No mati. Añáráre Allah háibolla fathaiye de náki hamolla fathaiye de? En ken no mate de manúic? بند آمد از برای بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی۔ جز عبادت نیست مقصود جہاں، ما خلقت الجن والانس عبثا۔ Allah Rabbul Alamine jinnat odde insanore duniyar mazé fathaiye de, illa liya'budun. Allar gulami goríbolla, bondogi goríbolla. Ziyán Allah di fathaiye, ham yíanor hotá fore hoi, hánar hotá age hoi de ki Allah hoi faro né? Muhaddisine keram ókkole formadde, musolmanor jomaat, tui goribi de ham ín zodi haram hái baade goijjó de óile, gori faribi, ham no óibo. Ziyán Allah gora forer yían no óibo, etolla age kiyór hotá hoiyé de? Hánar hotá hoiyé de, mor muhtaram buzurg dustó. Tóile nobi odde rosul ólore Allaye age hálali hána háito hoiyé náki amol goitto hoiyé? Ke hoó ze? Ó musolmanor jomaat ól, etolla zodi añára zedin amol gorir, amol ín zodi Allar dorbarot zaile, amol ínor zodi bodola loito mone hoó de óile, Ek nombor mazé Rosul formadde, "اتق المحارم تكن أعبد الناس." E duniyar manúic ól, tuáñrattú zodi abed bonda bono, ek nombor mazé háramottú basa foribó, basa foribó. Kiyottú basa foribó? Háramottú basilé tui abed bonibi. Eén hoiyé né hono ya? Tahajjud beci beci for, ecrak beci beci for, sodka hairat beci beci gor, eén hoiyé né ze? Tobligor mazé ek silla, dui silla, sair silla, 100 silla za, eén hoiyé né? Tar mane hono toblig diyé né faridde né? Abar toblig gelo mole zai, ibar toblig diyé né fari. Kiyá hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, toblig gora thík asé, nomaz fora thík asé, tosbih gora thík asé, beggín thík táibo de hána thík óile. Ki thík óile thík óibo de? Geza thík óile ki óibo de? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhure imanore durbol goríbolla Rumor bole bacaye dhaktorore hoódde, "Dhaktor, hána loi zabi de nica ówa foribó, ar de asé cúoror gusto ówa foribó." Hono musolmane cúoror gusto há né? Kiyá, ki de? Hono musolmane nica há né? Kiyá? Toi Yahudi háidde? Háir né no háir? Allah formadde, "يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر." Allah Rabbul Alamine imandar maiyafua morotfuare sairgán ham no goríbolla mana gorér. Moulovi sáb, ibar ekkán zaga diba, añár class friend manúic, añár bondú. Ó bái, tui nise boile añáttu waz no aibó, añár dhákaiyó. Na, na, añár dhákaiyó. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin dhak der de, imandar maiyafua morotfua, إنما الخمر والميسر. Sairgán jinis no goríbolla Allah imandarore mana gorér. Hondarare mana gorér de? Añára imandar né? Cóndor lagedde soya. Imandar no né ki? Tóile imandar óiye de óile añárare hoódde náki Bormattú Hindu ódun aiccé de ítarare hoódde? Añárare hoódde. Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, إنما الخمر, ek nombor mazé nica, nica no háiba, nica no beco, nica no araiyó, nicalla no zaiyó. Itar dóri ani fariba na? Mor muhtaram buzurg dustó, ek nombor mazé nica besonnan haram. 10 kisimma maincór uore Allar laánot bóle. Ho kisimma? Nicar kumpanir uore, bese de ibar uore, ane de ibar uore, há de ibar uore, help gore de ibar uore, bese de ibar uore, bana de ibar uore, keti gore de ibar uore, Allar laánot. Har laánot ze? Yá tuáñgor óito sódda harami cis loiyóre. Kiyá hoó ze? Allah Rabbul Alamin imandarore mana gorér de, imandar ól, ek nombor mazé nica no háiba, nica no besiba, كل مسكر حرام. Zedine matá lare din bekkín ki? Haram. Adá aile matá lore né? Ei hísabe adá yó ki? Ar Allah halal óiye diri. Arobi olaré hoile ka? Wallah tambul haram. Ítara ki hoó? Ar ki hoó ítara? Ar Allah no ri. Ki añára hái de tolla roma basot. Añára hái de ki basot? Mor muhtaram buzurg dustó, ek nombor nica. Dui nombor mazé formadde, juan ól, والميسر. Dui nombor mazé zua kéla. Ki kéla? Zua kéla, offline or, online or. Duililla zua asé. Ehón beci bák zua online or. Ki line or? Online mani ibá tiriya. Hoçé? Ibár mazé ar hodún offline or zua. Meçi zua ni. Allar nobi Allah formadde, musolmanor jomaat, offline or, online or, duni kisimor zua. Tin nombor mazé والأنصاب. Murti fuza, but fuza, cirik gora. Hoó né? Ei sa huzur, añára murti zibonot no fuijjum to. Keén hoó ze? Kiyamot zai sóida diba né honodin? No diyum. Yíanor mazé añára thík así. Tin lombor mazé, sair lombor mazé formadde, wal azlam. Ek kisíma lotari. Ek kisíma ki ze? Ho kisíma ye? Ek lombor ki? Nica. Ek lombor ki? Dui lombor? Zuwa. Dui lombor? Online or, offline or. Hotá buijjó né? Góror, bairor, duanor, rastar. Ze hono zagar ki? Zuwa. Tin lombor mazé but fuza, murti fuza, cirik gora, gas fuza. Sair lombor mazé lotari, rijsun min amali shaitan. Allah beci doya gori hoó de, musolmanor jamaat, zuwa kélar thiañ, nicar thiañ, iín hoilla napak óibar one, cirik gora, murti fuza zeilla haram, zuwar thiañ, nicar thiañ, ílla sim haram, rijsun min amali shaitan. Iín bóle cóitanor ham. Har ham? Honó uggwá maincóre zodi añí toré 1 lak thiañ dim, tor bouwar nam cóitan rakíbo né? Ine gom de né hóraf de? Mor muhtaram buzurg dustó, mar feçottú óileyo cóitan no rakíle keén óibo? Mogor Allah formadde, cóitane goré de ham iín zodi goródde óile, tui de one cóitanor halat óibai. Subhanallah. Zuwa kéla diba, nica goré diba, lotari kéla diba. Allah formadde, rijsun, iín napak, min amali shaitan. Har ham bóle? Tóile añára musolman ói baade iín goijjum né? Tóile ziba cóitan íba goríbo deri. Tóile zedúne zuwa kélar, offline ot, online ot, Free Fire, 1xBet hoó, zeto betar neille, un kéla dún ki imandar naki cóitan? Añí hoiddin Allah hoódde. Mor muhtaram buzurg dustó, ó se imandar hoó dún kélaibo bóli, Allah formadde, fajtanibuhu. Ei iman ainno de maiyafua morotfua, tuáñra iínottú dure tákiba, basi táiba, la'allakum tuflihun. Basódde óile toi tuáñra kamiyab óiba de. Basódde óile ki? No basile ki no óiba? Kamiyab no óiba. Mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat ól, Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhure imanor durbol goríbolla Rumor bacá bóle muúntu házir gorí diyé de, nica ódde zuwa, nica ódde cúoror gusto, nauzubillah. Cúoror gusto haram né halal? Haram. Daktor loi zaiyóre Abdullah bin Huzafa re hoódde, "Ó Abdullah bin Huzafa, no basibi fallar." Ahéri woktór mazé forannán basa sana, en hoi Abdullah bin Huzafare tuli, Abdullah bin Huzafare bóle, "Ó Abdullah bin Huzafa, tolla hána ainní, mogor hána iín dase ki hoi faron né? Iín ek nombor mazé cúoror gusto, dui nombor mazé nauzubillah nica." E hotá bóle fúnonor fuáñti fuáñti mori zaito saádde Abdullah bin Huzafa saram mari bóle uçíyore hoódde, "Ó daktor, hána iínore toratori soraile sora, ar noóile tor cúri sai lati mari nak façi diyum." توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhur imani jozba dekí daktor suza Rumor bacár hañsé giyói. Rumor bacár hañsé zai, bacáre hoódde, "Ó bacá sáb, zibá dase lossor foijjonto nai, mori zaito sar, haramor hotá fúnonor fuáñti fuáñti ibár gaar mazé jus hontú aigiyói hoi no fari. Ar cuñçi ódde façai dito sai." Engorí añáre uggwá domok diyé de, "Bacá sáb, sombob no." Ki no bóle? Bacá hoódde, "Thík asé, fuain ar uggwá zaiyum." En hoi mor muhtaram buzurg dustó, Baccaye bóle hókum diyé dé, ó fulic ól, aidde ailla dhoóñr sai uggúa dheb aníbi, dhebor mazé ek dheb tel di gothgothai, tarfor Abdullah bin Huzafare muúntu aní añáre dhakibe. Tarfor din óiyera boro uggúa dheb loiyóre, mor muhtaram buzurg dustó, teloré gothgothai hísaiyóre got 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 gorédde thaimot Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhure aní Rumor bóle bacá dó Abdullah bin Huzafa, óine keén gorédde kor, tel iín fuiththé dé keén keén gorédde kor, iman ainno diyan sári dile dé, ar noóile toré dheb ibát felaiyum. E hotá hoónor fuáñti fuáñti Rumor bacáre bóle juab de dó, Rumor bacá, tui yián acá no goris. Abdullah bin Huzafa zibon dibolla toiyar, iman dibolla toiyar no, subhanallah. Iman dibolla ki nái? Toiyar nái, mor muhtaram buzurg dustó. Ó musolmanor jomaat ól, Abdullah bin Huzafa ze nobir ummot, añí dóniyo nobi bar ummot no né. Aziya Bangladecor kemot ai dollar bodolar mazé iman ken dibolla toiyar ói zai. Óiye né no ze? Hoddé no na, Kristan dormo boro buli social mediar mazé aiyóre eilla hudune hoór né no hoór? Hoddún musolman né naki Hindu? Musolman, mor muhtaram buzurg dustó. Aziya hoór ka? Ítararé de asé dalalore, duniyair lub daháiyore, mor muhtaram buzurg dustó, imanottún át duwar Abdullah bin Huzafare át duwai faijjé né? No fare. Zettór mazé, ettór mazé bacá hókum goijjé dé, ó fulic ól, ziyólottú duwa hodi ano, hodi bóle duwa aniyóre Abdullah bin Huzafar muk kúli di, ezzonore bóle Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu deke fán gorí, ó telor dheb ibár mazé dhúkai diyé, subhanallah. Ettór mazé ibár addíttun gusto alok ói giyé goi, buni giyé goi. Ziyata maincóre Abdullah bin Huzafa hoó dé, ó Huzafa, ibár halot to deikkós tui, tor obosta yáttun kothin óibo ya. Ó Huzafa, aijjó suzuk asé, añí toré beci muhabbot gorí, toratori iman sári dile dé, ar noóile tor obosta yáttun beci kothin óibo ya. En hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Huzafa zettór mazé na hoi félaiye, Abdullah bin Huzafare bóle dui át dóri, zettór mazé dhebor mazé félai dibolla loi zar. Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu zar zar hañder, subhanallah. Hañder ar bóle Rumor bacá hoó dé, ó Huzafa, forenolla hañdolla de né, mori zaibi ki de tolla dhore hañdor de né. Musolmanor jomaat ól, Abdullah bin Huzafa hoó dé, ó Rumor bacá, añí de asé mori zaiyum bóli yíanore dhore hañdir de no. Toi Allah Rabbul Alamin ekmatro ekkán zibon diyé de yíanore Allar rastat kurbani di farir. Allah zodi añár gaar mazé zetuán kec asé, etuán zodi añáre foran dito, etuán foran añí Allar rastar mazé kurbani ditam, subhanallah. Azi Allar rastar mazé ekkán jan ken kurban di farir buli hoi, ar beci ken no farir buli hoi, hañdir de, subhanallah. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. Allah formadde, zará Allar rastar mazé cóhid ói zargói, ítararé tuáñra ki buli no goijjó? Moot buli, mora buli ki no goijjó? Guman no goijjó, mor muhtaram buzurg dustó. E zettór mazé hoiyé bóle, Rumor bacá hoó diba mori zaibói, tarfore ki no dibo? Iman no dibo, moille keén óibo? No to, ibá to no moribo, ibá to ziti zaibói. Ei hísafe ibáre no mariyóre no zitanottún ki raká foribo? Basai raká foribo. En hoi Abdullah bin Huzafare bóle, dó Huzafa, tui zodi ahérottú ekkán hotá manot dóile, añí toré sári diyum. Hodiyán ki? Tui zodi añár kualor mazé ai, uggúa zodi cumma dot dóile, ó Abdullah bin Huzafa, Añí toré sári diyum, sári diyum. Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu hoódde, ó Rumor bacá, tui zodi añí tor kualar mazé cumma didde óile añáre sári dile no óibo. Tui zodi añár ekkán hotá manos, añí tor kualar mazé cumma dibolla toiyar así. Subhanallah. Hoódde yián ki? Añáre sári dile no óibo. Añár fúañti zedún bon goijjó de asé, ún bekkún ki diba foribo? Sári diba foribo. Subhanallah. Etor mazé bóle corot mainner ar Abdullah bin Huzafa kualar mazé cumma di, tamam musolman beggúnore Rumor bacár ziyolottún surai loiye. Subhanallah. Iman diye né? Kiyá? Imandaror lai sobse boro doulot ki? Iman. Allah Rabbul Alamin formadde, "Ya ayyuhalladhina amanu," ó iman ainno de maiyafua morotfua ól, "ista'inu bis-sabri was-salah." Tuáñrattú zodi modot lagedde óile, Allah formadde, añáttu mago modot. Hattú magi de hoódde? Añárattú modot ekka ekka lar né beci lar? Allah zedin di faribo, edin fura duniyai mili di faribo né? Beci doya hon? Allah Rabbul Alamin hádise kudusir mazé formadde, "Fi sa'idin wahidin." Insán edde jinnat, awwalin akhirin, zedún duniyair mazé mahluk Allah banaiye, ún beggún zodi uggwá theilar mazé zaiyóre, kissú hoódde Allah añáttu dec lar, hodún hoódde thiañ lar, hodún hoódde gór lar, hodún hoódde zamai lar, hodún hoódde bou lar, hodún hoódde fua lar, hodún hoódde eén lar, eén lar, zattú ziyán lager yián zodi magedde óile, Allah bóle beggúnore dileyó, Allar gudamottún eddur no homibo. Zeilla niki doriyar mazé zai, uggwá oñl dhufaile, oñlor matát gorí faní aile, e fanir fuçaibar zoriya doriyar faní hoimme fua zaibo né? Allah Rabbul Alamin formadde, "Ó musolmanor jamaat, tuáñra zodi Allattú magodde óile, Allar rahmotor hozanattú eddur eddur no homibo." Subhanallah. Allah Rabbul Alamin formadde, "Iza sa'alta fas'alillah." Tuáñrattú zodi sual gora foredde óile, hattú goró. Tuáñrattú zodi modot lagedde óile, "Wa iza sta'anta fasta'in billah." Modot lagedde óile, modot hattú mago? Modot doya hon? Hoódde huzur, añára modot keéngorí magiyum? Modot magide kissú ham gora foribo né? Allah dahái der, "Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah." Allah formadde, "Ó imandar maiyafua morotfua, tuáñrattú zodi modot lagedde óile, añí Allattún modot faibálla ek nombor mazé dóijjo dóra foribo, sobor gora foribo. Dui nombor mazé nomaz fori fori tuáñrattún modot hásil gora foribo." Tóile modot lagedde óile ek nombor mazé sobor gora foribo, dui nombor mazé de asé añárattú ki gora foribo? Nomaz fora foribo. Soboror tin kisim. Soboror ho kisim de? Sobor alal maasiyat. Ek nombor gunár uore sobor gora. Gunár uore ki gora ze? Guná goittó mone hoór, bordac gorí no gorí ki gora? Sobor gora. Ek kisimma sobor. Ar ek kisimma sobor asé de, sobor alal ibada. Ebadotor uore ki gora? Nomaz foittó mone hoó né no hoó? No hoó. Uzu banaitó mone hoó né no hoó? No hoó. No hoileyó bordac gorí fora, gora. Yián óilde ebadotor uore ki gora? Sobor gora. Ar ekkán óilde sobor alal musibot, musibotor uore ki gora? Hono kisimor musibot, perecani aiccé de óile, yiánor uore ki gora ze? Sobor gora. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, "Ó musolmanor jamaat, tuáñrattú nomaz foittó mone no hoileyó, bordac gorí, sobor gorí nomaz fora foribo. Nomaz zodi forodde óile, añí Allar modot hásil gorí fariba." Nomaz foille modot fa né no fa ze? Saiba né fa de yián? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, nomaz foille modot fa de sóiya. Boni Israilor mazé uggwá bóle buzurg accíl, Juraij namor, ki nam asé? Juraij namor uggwá buzurgo hádis corifot asé. Ibá de asé juan buzurgo ari. Ibá hoódde biya cádi no goríyum né, e farar mazé somazor mazé no tákiyum. Eçé de asé sodor bodor hotá uwá foré, zamila. Ei hísabe murar bútore zaiyóre de asé ekkán hána Kaba ni, ebadot hána baniyóre de asé añí ki goijjúm boi? Ebadot goijjúm boi, en hoói mura goillé goi. Murar bútore ebadot gorér, gorér, gorér. Eçé hóram maiya uggwá ki? Ki maiya uggwá ze? إن الناس شياطين خلقنا لنا. نعوذ بالله من شر الشياطين. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu formade, Allah bole maiyafuaindóre morotfuaindóre cóitanor zal banai de. Ki banai de? Ki banai de? Hone hoódde? Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu hoódde. Hozorot Ali hoódde ibá honnúa? أنا مدينة العلم وعلي بابها. Allar Rosule formade, añí elómor cóor né, Hozorot Ali hoódde ibá elómor gate, subhanallah. Cóorot goille hondú gola foré? Gate be gola foré. Eto boro Ali hoódde, إن الناس شياطين خلقنا لنا. Fatemare hoódde, bibire ador gorí hoódde. Ki gorí hoódde ze? Mor muhtaram buzurgo, en fan hodún ge, in fana. In wazor mazé, Kuran hádisor mazé lora sora goron fanon in háram, kobira guná in. In no buzí tará, fanor tala kene kiyá goda bara solar fan, in biyar gorot aiccó de na. In ore ore zali háiyo na. 1 gonta fan no háine táine fare de, ken Kuran hádisor muhabbot. Mor muhtaram buzurgo dosto, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu hare hoódde, إن الناس شياطين خلقنا لنا. نعوذ بالله من شر الشياطين. Zen Aliyan Fatema no né? Kiyá hoó ze? الخبيثات للخبيثات. Añárar TikTok mara datolla, añárar bibiyaine ki TikTok kiyá ni? Kiyá ze? Tuñí zettót mazé 24 gonta mobailor mazé tákiba, tuáñr bibiyó 24 gonta kiyót táibo? Mobailot táibo. Tuñí zettót mazé 24 gonta TikTokot tákiba, tuáñr bibiyó TikTok goríbo. Goré né no goré ze? Allah hoódde, الخبيثات للخبيثات. Tuñí zettót mazé ar zonor bou loi fakkor, tuáñr bibi ar zonor zamai loi fakkáibo. Yían hone hoódde ze? كما تدين تدان, tuñí gom óile añí gom de, tuñí hóraf óile añíyo ki? Fanka óile añí bole, ceno matuba, masib, ki hoódde? Masuba abu. Tuñí gom óile baade añí ki no? Hóraf no. Tuñí zettót mazé gom óiba, tuáñr bou ki no óibo? Hóraf no óibo. Mor muhtaram buzurgo dosto, Hozorot Ali zen, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur bibi Fatema en nane, Ali hoódde ador gorí hoiyé de asóle. Ó bibi Fatema, Allah ye añárálla bóli maiyafuaindóre cóitanor zal banaiye, ki banaiye de? Allah añára morotfuain beggúnore ke zal óinottu ke hefazot gorouk, dua goródde. Añí gorídde no, hone goijjé de? Hozorot Fatema rodiyallahu anha ki comotkar uggwá juab di. Mor muhtaram buzurgo dosto, añárar gún óile fulaiyóre ek kinare boi no táibo? Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure juab dir, إن الناس رياحين خلقنا لكم وكلكم تشتهي شم الرياحين. Ó cami, Allah añáráre cóitanor zal banaiye de no, Allah añáráre gulaf ful banaiye de. Duniyair mazé gorib hoó, tuáñgor hoó, cóñço hoó, dhoóñr hoó, alem hoó, awam hoó, beggúne gulaf ful faile nakot baza né no baza? Hoçé baza né no baza de? Gulaf ful beggúne fúñidde sá né no sá? Allah añáráre cóitan banaiye de no, ki banaiye de? Hozorot Fatemar dhoilla óile gulaf ful boniba. Hozorot Fatemar dhoilla zodi no óile cóitan boniba. Allah beggúnore buzibálla toufik dan gorouk. E Juraicore cóitan uggwá dóijje. Insán cóitan, ine maiyafua cóitan. Maiyafua ibá hoódde, ó Juraic, eçé honikka nái, ga ga tui añí, good luck yián, ki luck bóle? Good luck. ورجل دعته ذات امرأة منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Mor muhtaram buzurgo dosto, maiyafua ibá aiyóre hoódde, Juraic, ki saiyós? Tui laile ham sarai félai, buijjó né ham sarai mani? Maiyafuaye bóle, Allar wali Juraicore zenar torof dawot diye, subhan, nauzubillah. Juraij hoódde, "Nauzubillah, tui de maiyafua, tui de cóitan le." En hoói Juraij íbaré ki di félaiye? Górottún bair gorí diyé, mouka no de. Onorá óile ká? Ó marin Allah milad no nen hoiba. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, sát kisimor manúic ólore Allah bóle Allar arcor sayar tole zaga dibo de. Ó juwan ól, honó uggwá maiyafua zodi Facebook ottún tolloi, ella zodi friend request gorí aiccé de óile, buijjó to, in onorá no buzíle itará buzér in. Friend request mane onorá no buzíleyó hondorá buzér. Hé, honó uggwá maiyafua zodi tuáñre Facebook ottún zodi friend request gorí aiccé de óile, tui zodi en hoó, "ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال." Allar nobi formadde, honó uggwá morotfuare zodi cúndori uggwá maiyafua, hándani maiyafua, tuáñgor góror maiyafua zodi zenar torof dawot diyé de óile, friend request goijjé de óile, ki request? Friend request goijjé de óile, Allar nobi formadde, íbare zodi back up di faijjé de óile, فقال إني أخاف الله. Allah mana goijjé maiyafuailla friend request no goríbolla. Allah bondútta goille halla goitté hoiyé de. Maiyafuailla honó kisimor ki nai? Bandóbi nai, bondú rai faribá de. Mogor ki rai no faribá? Maiyafuailla honó kisimor relation nai, begana maiyafuailla. En hoi zodi juab di faijjó de óile, Allar nobi formadde, ó juwan ól, hailla binna kiyamotor maçor maze bóle, Allar arcor saya bade honó kisimor saya no táibo de thaimot, Allah bóle arcor sayar tole juwan íbare zaga dibo. Subhanallah. Eilla zodi Facebook ottún hoó, WhatsApp ottún hoó, wrong number hoó, honó maiyafua zodi eilla cóitanna request goijjé de óile, back up diba né náki onora accept goríba? Kiyá hoó de faribá né? Allah beggúnore toufik dan gorouk. Toi Juraijore diyé ar Juraije kobul goijjé né bair gorí diyé? Bair gorí diyé. Mor muhtaram buzurg dustó, no fare. Juraijottú uggwá ma accíl, ma hoó de íba boro bándal. Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, maye hoó de fua uwáre keén gorór hon hobo? Hái farer né no farer, no zani. Ma ziín faiyín, matá horor kunat bañdí, gaththí uggwá loi, átor maze laçí loi, murar maze bóle baçir maze bor di di, nizor fua Juraijore saito aiccé. Saito aiccé de thaimot Juraije nomás forer, maye dhak der de, "Ó huzur, añí tor ma tore saito aiccí de, ó fut, tore sára tái no farir, ekkená gorí neliyóre ceheragan dahá de zena." Ekkená gorí ki de zena? Dahá de zena. Juraij nomás fottá agiyé goi, mar hotá no fúne, fúnileyó no fúne fán gorí táikke. Asólor maze bóle Juraij alem no accíl, ki no accíl? Abed accíl, ki no accíl? Alem loi de abed loi bout becom. Keén hoó ze? Yá onora duwá sairgwá, fañs sólla, fañs sairgwá de asé silla háçiyóre, hoó de huzur tará kissú no zane. Mundaba hádis uggwá foriyóre hoó de añára bekkín zani né, huzur tará kissú no zane. Añára zani no zani Allaye hoó de, "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون." Allah hoó de ítarattú fusár loi sai, zanoiya de no zanoiya honodin borabor óibo né? Mor muhtaram buzurg dustó, etolla alem ólore somman gorí faribá né incállah? Alem ólore somman goille Allah tuáñr nosolottún hókkani robbani alem tuli dibo, subhanallah. Faribá né incállah? Abed accíl mogor alem no accíl de etolla mar hotár juab no de, nomás forattá agiyé goi. Bura manúic bout hom de sai de ki fua no neler giyói. Tar foddin abbar aiccé, abbar aiyí dhak de de, "Ó huzur, tolla góror de asé gorur dud dui, dotta ze dud ainní, ekkená gorí neliyóre ceheragan dahá de zena." Ódde nomás forattá agiyé, ódde agiyé, ódde nomás forattá edin ói giyé. Tar foddin aiccé, tar foddin nomás forattá agiyé goi. Maye bóle zaibar cómot boddua gorér de, "Ó fut, aziya de asé ebadot gorí gorí mare ken forai felaili, Allah Rabbul Alamin tore zeton foijjonto horam maiyafuar hotá beizzoti no goró, eton foijjonto Allah tor cehera no dahók." Mor muhútaram buzurg dustó, hádis córifot eén no hoiya, óur óurire razi rakíle jonnotot zaiba, eén hoiyé né? Firoré razi goillé jonnotot zaiba, eén hoiyé né? No hoó. Ustadoré razi rakíle jonnotot zaiba, eén no hoó. Mogor Allar nobi formadde, "Huma jannatuka wa naruka." Maa baf zodi razi óiye de óile, maa baforé razi goijjó de yíane toré jonnotot loi zaibo. Huma naruka. Rosule hoódde noóile jonnot né maa baf, noóile jahannam, noóile ki ze? Maa baforé razi gorí faijjó de óile jonnot, maa baforé zodi duk diyó de óile, noóile ki? Jahannam. Mor muhútaram buzurg dustó, manúic uggúa bóle ekkán meittha gudam mosóit baindé. Ki gudam ze? Meittha gudam mosóit baindé. Toi manúic íbattú fua asé de sóuwa, fua asé? Sóuwa. Bafe hoódde, "Fútain, aññí ekkán mosóit baindí, mosóittánoré jonnotor meçi loi ekkán lifitó mone hoór." Kiyór meçi loi bóle de? Jonnotor meçi loiyóre, añáttu mosóittán ekkán lifitó mone hoór né, tuáñra ekkán jonnotor meçi anógoi. Mor muhútaram buzurg dustó, sóuwattún cóñçouwa bóle efzohánat fonná foré, modrasát foré. Hoçé foré de? Uggúa dhaktor, uggúa injiniyar, uggúa profesor, uggúa hedmazi, uggúa ki ze? Ciyarmen. Fañssúa boro boro dhigiri wala, mogor uggúa Kuranor hafez, uggúa Kuranor ki ze? Hafez. Itará bekkún duniya gora sári gorí, telifón gorér Saudi Arobot, ede jonnotor meçi asé né? Hoódde nái. Ostréliya gorér, jonnotor meçi asé né? Hoódde nái. Amerika asé né? Nái. Itará agagura dine din bór tuai baade kiyór meçi no fa? Jonnotor meçi no fa. Efzohánat zibá foré íba bóle, azinno erár baforé meçi hodin bair gorí diyé ya. Bái endi itará hoódde tui faiyós né, boro boro hoódde tui faiyós né, ó bái aññí no fai. Ite hoódde tui faiyós né, ite hoódde aññí no fai ba. Fañsó zone zettót mazé no fai en hoiyé, cóñçowattú fusár de, "Ó fut, tui jonnotor meçi faiyós né?" Ó sai. Cóñçowaye hoódde, "Abba, aññí faiyí." Hoódde, "Hoó, ótiya." En hoiyér ar baforé bóle meçi hodin gosái diyé ya. Bafe fusár de, "Ó fut, tor fañsó bái, boro bái ende, fura duniya agagura kontak gorí saiyé, jonnotor meçi no fa. Ó fut, tui jonnotor meçi hoçé faili ya?" En hoiyér ar mor muhútaram buzurg dustó, fua íba bóle juab der de, "Ó abba, innal jannata tahta aqdamil walidain." Añár Rosule hoiyé de, fuzzí endor jonnot bóle maa bafor théngor tole, ar maa zettót mazé añçi añçi zar, mammar théngor tole baijjé de meçi, jonnotor meçi, aññí ani dilam. Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, maa baf hodún ettór dami, subhanallah. Ridar Rabbi fi ridal walidi. Allar Rosule formadde, maa baf zodi razi óiye de óile, honnúa razi óibo bóle? Allah razi. En hoiyé né ya, tui boro Allar woli boinnot de óile, moulovi sáb boinnot de óile, muhaddes sáb boinnot de óile, tui de asé mani profesor sáb boinnot de óile, Allah razi. En hoiyé né? 20 silla hát goi, 10 silla hát goi, ebbe Diyobonottú háriya farok gorí agoi, Allah razi en hoiyé né? Ki hoóde? Ridar Rabbi fi ridal walidi. Maa baf zodi razi óiye de óile, Arcor Malik Allah razi. Wa sakhatur Rabbi fi sakhatil walidi. Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, maa baf zodi naraz óiye de óile, tui zeto boro abed óibi ó, tor imane tore basai no faribo, tor amole basai no faribo, Allah tor loi razi ói naraz ói zaibo." Subhanallah. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, maa baf hodún eto boro sombot, zarattún maa baf asé, maa baforé kodor goriba, fariba né? Maa baforé razi rakíle tuáñgoré de né gorib óde? Ke hoó ze? Tuáñgoré de saiba né? Kuran Córifor 2 lombor sura honnúa ze? 2 lombor sura honnúa ze? Ere kessú aró urubo noile de asé, ene goi hísabe ar tui gom gorí fusár loi no farir, onora main no goriba deri. 2 lombor sura honnúa? Suratul Bakara, Suratul Bakara mani goru, Bakara mani ki? Goru sura hoódde. Mor muhútaram buzurg dustó, Boni Israilor mazé uggúa manúic accíl. Manúic íbattún uggúa fua accíl. Fua uwá nekkar fua, maa bafottú sob somoi sinda fuaindólla, nizor sinda no goré, har sinda goré de? Yá iín hoótte buzír, yá buzír diya. Kiyá? Añárattú hodún óiye de, nizor sinda no gorí, har sinda gorí de. Tóile añárar maa bafe añárar lailla ki goijjé de? Sinta goijjé de. Mor muhtaram buzurg dustó, ó báiyain ól, tuáñr fuaindor uzu kiyal gorí, tuáñr maa bafor gín ki goró tuñí? Kiyas goró, tuáñr fuaindolla tuñí zin gorór, yáttun bare dhobol añárar maa bafe añárálla goijjé né no goré? Mor muhtaram buzurg dustó, e Boni Israilor nekkar manúic ibáttun uggúa fua asé, gura fua, ibá burá ói giyé goi. Bafe sinta gorédde, aññí zodi gura fua, goru fua besi félai, hái félai, añáttun uggúa fua asé, fua fua keéngorí solibó? Keéngorí solibó biya? Ei hísabe aññí zeéngorí duk gorí fari, eéngorí soliyum né, homa añár fuabálla goru fua raká foribó. Hoçé rakíyum? Eén hoi murar mazé loi zai bóle, goru fua Allaré gosái der, Allaré hoódde, "Rabbul Alamin, añáttun uggúa súñço bacca asé, fuabálla e goru fua toré amanot dilam, e goru fua toré ki dilam? Amanot dilam." Eén hoi mor muhtaram buzurg dustó, goru fua murar mazé dhúkai diyé, murar mazé dhúkai donor baade manúic mara giyé, mara zagói, mari mori giyé goi, fua ibá asté asté 7 bosóijja dhoóñr óiye, emotta singel maa ó asé, maaré fala no forer, fua ibá bóle murat zagói dinor mazé, murattú dargúar tara uggúa aní, iín Kuran Córifor hotá, golfo no. Mor muhtaram buzurg dustó, dargúar tara ibá aní besi, tin bák goré thiañre, ho bák? Ek bák bóle maaré gosái de, foóila cúrut aní, ar ek bák bóle nizor foronor hóstolla, nizor bóle fokot hóstolla, ek bák zebor mazé raké, ar ek bák bóle baf mori giyé de, bafor namor mazé sodka gorí félaiye. الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. Allar Rosule formadde, sodkaye bóle azaboré eilla gorí hótom gorí féle de, zeilla niki zolor doinoré faniye nifai féle, eilla maa baf attiyo sózon mara giyé de óile, ítarar namot zodi sodka goródde óile Allah eilla azaboré mitai dibo, subhanallah. Tóile fua ibá ek thiañ haré de, maaré de, ar ek thiañ nizor foronor hóros raké, ar ek thiañ ki gorí féle? Sodka gorí féle. Raiti óile keén goré? Mor muhtaram buzurg dustó, raitoré yó tin bák goré, ek bákor mazé maaré matá sibi de, théng sibi de, maar bóle hédmot goré, خدمت مادر پدر کن اختیار، خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. خدمت مادر پدر کن اختیار، تا که باشی در دو عالم بختیار. Mor muhtaram buzurg dustó, maa bafor hédmot goillé, maar matá sibi dilé, bafor matá sibi dilé, bafor théng sibi dilé, Allah razi óibo né naraz óibo? Sai. Keén asé? Maa bafor théng sibi dilé Allah razi óibo, Allah tuáñr tobka barai dibo, subhanallah. E gura fua ibá dinoré yó tin bák goré, e thiañré tin bák goré, raitoré ho bák goré? Foóila bák bóle maar hédmot goré, dusára bákor mazé aram goré, tesára bákor mazé uçí fua ibá Allah Rabbul Alaminor gulami goré. Keén buzurg fua deikkó na? Eilla fua baze hoctó gorí uggúa banai faijjé dóri mari diyó ar kessú no laibo, subhanallah. Yá añárar fuain bekkún zuathi, bekkún ki? Yá to uggúa bebe dile de falla yá. Iín ki hóraf de? Gas hóraf de etolla. نتیجہ کیونکہ رعشہ نہ ہو جب تک کمال عرشہ، نہیں بویا ہے تخم عشہ، تو کب پاؤ گے پھل عشہ؟ Keén asé? Gas hóraf óile íbattú ki bairibó? Anar gasottú anar bairibó, tita folottú tita folor gula ki óibo de? Bairibó de. Mor muhtaram buzurg dustó, añárar maa boin bekkún beporda, bekkún behaiya de etolla, ítarar nosolottú zunum bekkún benumazi, cutkur, gazakur, yabakur, tabletkur neredde, nauzubillahi min zalik. Gom fuair bair kenor, duc tuaite saile ek nombor maa, hare te? Maa to bekkún sinama marha. Añárar decór maiyafuain ehón bekkún sinama marha no né? Kuran hádis nai en, oddo hoddúr niya. Nauzubillahi min zalik. E fua ibá, tiyar en gorér gorér, maye hoddé fut, engorí duk gorí gorí kengorí tábi, tolla tor bafe uggúa amanot dil de goru asé, murar mazé zai hoibi de, "Ó Ibrahimor Allah, ó Ismailor Huda, añár abba uggúa amanot dil, amanottu añáre gosai de bóli hoilé, illa de asé murattún uggúa cói rongor goru bair óibo ya." Cunali rongor uggúa ki bair óibo? Goru bair óibo. Mor muhtaram buzurg dustó, maye hoó de fut, goru ibá aiyóre tolloi hotá hoibo ya, toré dañrar mazé uiththó hoibó, gorur hotá no dóris tui, dañrar mazé no uçís, gorur dase thani thani aníbi. En hoi maar icára mozin giyé, zaiyóre dhak dhoonor fúañti fúañti, cúnali rongor holoidda, éilla goru uggúa baáir, subhánallah. Aiyóre dode maar hotá mozin, goru bóle hoódde, "Ó malik, dañrar uore uçó, toratori zaigói." Fua ibá hoódde, "Maa mana goijjé, dañrar uore no uçum, thani thani de hoiyé." Etór mazé mor muhtaram buzurg dustó, goruye bóle hoódde, "Ó malik, aziya tor maar hotá dóronor zoriya, aziya tui de añáre loi zai faribi, tor maar hotá no dóri dañrat uçíte óile tui añáre zibonot lot no faiti." Ar ki no faiti? Lot no faiti. Górot loi giyói, loi zai baade maaye hoódde, "Fut, aiyédde háille ibá bazarot loi zas." Reit diyé de 3 thiañ, hó thiañ asé? 3 thiañ. Mor muhtaram buzurg dustó, bazaror mazé loi giyé, bazaror mazé loi zai baade girós uggúa, kinoiya uggúa aiccé, kinoiya aiyé fusár lodde, "Ó gorur malik, goru ibá besiba né?" Fua ibá hoódde, "Besiyum." Hoódde, "Hó thiañ?" "3 thiañ." "Mogor corto asé, fainel dam dibar cómot mammattú fusár lowa foribó." Fainel bica kina goríbar cómot hattú fusár loito hoiyé. Ibáye hoódde, kinoiyaye hoódde, "Tor mattú fusár no loinné, 6 thiañ diyum. 3 thiañ zagat hó thiañ diyum?" Ite hoódde, "Bazi, 6 thiañ no, 6 kuthi dileyó mammar hotá sára añí no besiyum." Subhánallah. Aigiyé goi edin besa no. Maaye hoódde, "Fut, tóile goru ibár reit 6 thiañ uiththé, hó thiañ uiththé?" Aiyédde háilla zettór mazé loi zabi, gorur dam hoibi de 6 thiañ. Tarfor din zettór mazé loi giyé, goru kinoiya aiccé ar fusár lodde, "Ó goru bái, tui de asé goru ibá besiba né?" "Besiyum." "Hó thiañ?" "6 thiañ." "Mogor mammattú fusár lowa foribó." Ibáye hoódde, "Tor mattú fusár no loibi, 6 thiañ zagat mazé 12 thiañ diyum." Hó thiañ diyum? Ibá hoódde, "Ó bái, 12 kuthi dileyó mammar hotá sára no besiyum." Edinó besa no, aigiyói maare buzáiye, maaye bóle buzí faijjé de fut, ibá de asé goru kinoiya no, niccoi ibá feresta óibo ya. Aiyédde háilla zodi aiyédde óile ekkán hotá fusár loibi ya. Ó goru kinoiya bái, mamma fusár loiyé de, goru ibá ehón besile gom óibo né náki no óibo hoito hoiyé ya. Goru ibá ehón besile gom óibo náki no óibo, mamma fusár loite. En hoiyóre tarfor din hoódde manúic ibá aiccé, aiyóre zettór mazé fusár lor, ettór mazé hoódde, "Ó folana, goru ibá no besis, ibá tuáñdde Boni Israil fol ói giyói, goru ibáre zoraiyóre, samrare bossá banai, bossár mazé zedin cúñça ane, edin dan loiyóre besibi, yáttu zodi 1 thiañ hom óile goru ibá no besis." Mor muhtaram buzurg dustó, cíyai diyóre de goru ibá estop raikké. E Boni Israilor mazé uggúa bóle manúic accíl, lawares, lawares mane buijjó né? Fuasá kessú nái, uggúa buijjá, dóni, foicá kori beci, buijjá singel, mogor buijjáttu uggúa báifut asé, ki asé? Buijjár báifute sinta gorédde, de añár sasa moille sompotti meki hone faibo? Añí faim, añí hoiyóre ite ham tam no goré, cúde óibo, óide ki? Har sompotti loibolla. Saádde sasa zeto to dor ói zargói, sasa no morer. Ite hoódde alar futala sasa tui no moribi no, toré añí mariyum. E hoiyóre sasare raitta ki gorí félaiye? Mari félaiye. Mariyóre ar góror mazé thuor mora gaman golai di. Ó garit bilomba thuor mora golai di, Allah. Eilla ekka hotá mosur óilo na. Aibar agottú hoóde ki mora golai de bóle? E honikka deikké né? No deké, eilla ót ói giyé deri. Mor muhtaram buzurg dustó, ite maijjé mari ar góror mazé ki óiye? Golai óiye, beinna fozoror mazé uzor di félaiye. Ó barailla bái ainol, añár sasare mari félaiye, hoçé beyakkún tuá. En hoi tuaite, tuaite azinna gori górot giyé, hoçé. Ói, óti hoóde itaré maijjé de. En hoi ó manúic nize kessú hoiyó no fare, íbaré ducí banai diye. Ki banai diye de? Ducí banai di baade, mamala gótona lamba. Ahirottún de asé Musa aláihis salam asé bisar giyé ya. Musare hoódde, "Ó Musa, itará de asé añí maijjé bóli elzam lagar, mogor de asé añí hoi no fari. One ekka Allar hañsé dua goró, one sóthik bisar gán gorí do." En hoiyóre Musa aláihis salam Allar hañsé dua goijjé. Allah formadde, "Ó Musa, إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة." E Musa, unor uggwá goru zoraito, ki zoraito? Itará hoódde añára hoiddé bisar goittó, tuáñttú goru gosto farana maadde néki? أتتخذنا هزوا. One uggúa nobi óiba de añárar loi thatthai gorédde, Musa hoódde thatthai gorídde no, Allah zeén hoór eén gor. Eén hoiyóre añár muhtaram buzurg dustó, uúne Musa alaihissalamoré e goru zorattún basibálla hoódde, hoódde ibá hoilla ówa foribó, goru uggúa zoraite fúrai zaitiya, hoódde hoilla ówa foribó. Allah hoódde ibá beci dhoóñr no, gura no, medium size ówa foribó. Eén hoiyóre abbar hoódde, ibá gai ówa foribó né, bolot ówa foribó, bolot óiye de óile, ibár rong hoilla ówa foribó. Allattú zettót mazé Allar foigamborottu sual gorér, Allah thaith gorí diyé, صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Ó Musa, itarare hoói do, goru ibá cúi rongor ówa foribó, oloidda cunali rongor ówa foribó. Ki rongor ówa foribó de? Cunali rong goru duniyair mazé banaiyé né? No bana. Allah raikké de hare? Uggúa. Tuaite, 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 ú zaga iyanot tuaicce. Hánna, maar hédmot gorédde, e fuaibare tuaicce, kual fari diye Allah. Etonor mazé zai añár muhtaram buzurg dustó, goru ibare ek bossa cúnar thiañ diyóre loiyóre kúmotton maar hédmot gorédde, tuáñgor goré diyé né no de ze? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, maa baforé hábaile, maa baforé dile tuáñgor ódone gorib de. Yára buzí de sóorir thiañ mammare no di, sóorir thiañ loi, bondú bandób loi, Kossa Bazar zai, hotelot zai, pindi kár goi de musolmanor jomaat ól, tuáñr dase sóorir thiañ maa baforé no hábar, buzódde gorib ói zabi goi, ke hoó ze, maa baforé hábaile gorib ódde náki tuáñgor de? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, maa baf razi, Allah razi, ó Juraisor maa, maa naraz óiye de etolla, maaye boddua goré de, ó Allah, añár fua ibare zeton foijjonto horar maiyafuaindor fuañta beizzoti no gorós, cúni no das. Maa boddua goré de ibá, bout bekar zai fare, mogor maar boddua bekar no za, subhanallah. ثلاث دعوات مستجابات. Tin kisimor maincór dua bóle Allah rotno goré, لا شك فيهن دعوة المظلوم. Ek nombor mozlumor dua, dui nombor musafirir dua, tin nombor mazé formadde, ودعوة الوالد على ولده. Maa bafe zodi fuaindolla bála dua goijjé de óile, Allah duniyair mazé bála banai de. Maa bafe zodi fuaindolla hóraf dua goijjé de óile, zeto boro alem óibo, zeto boro abdal óibo, Allah duniyair mazé nise lamai dibo. Tóile añár muhtaram buzurg dustó, maa zettót mazé boddua goijjé, maiyafua zibá gunár prostab dil, ibá añár muhtaram buzurg dustó, ibá bóle ar zon loi hóraf goríyore bacca ói giyói, ki ói giyói? Maiyafua de, falana, tui to biya no goros, tui fua hoçé faiyos? Hóde biya goijjí to, hóde hare, ó Jurais na. Íte hóde ebadot gorí gorí ere kuham goródde niki? En hoi, zasai basai no gorí, e aiyóre dase bekkúne górgan bañdí félaiye. Har górgan bañdí félaiye? Juraisor górgan bañdí félaiye. Bañdí baade ki ebadot goródde ki? Dabi códiyar. En hoi hengkap lagai ofisot loi giyé goi. Ofisot loi zai baade, añár muhtaram buzurg dustó, Juraisore bóle házir gorí, Juraisore hóde, ó Jurais, zena hóde yián fottí dórmor mazé haram. Tui uggúa abed manúic, bála manúic, zena kiyólla goijjós hoó sai? En hoiyóre Juraise hóde bóle, añí judge sáb, ekkán request gorí monot. Hóde ki? Añí ói hoileyó no maniba, no ói hoileyó ki no goríba? No maniba, hísabe añáre dui rakát nomaz foribólla ki diyé na? Cómot asé na? يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Añáre dui rakát nomaz foribólla ki do? Cómot, thík asé, nomaz for. Nomaz fori baade dui rakát nomaz fori Allar hañsé dua gorér, ó Robbul Alamin, إن الله على كل شيء قدير. Allah, añí goijjí né no gorí tui zanos, duniyaye no dekíleyó Allah tui dekkós. Ó Allah, oforad yián kiyólla aiccé de buzí félaiyi, mammare juab no di de tolla, mammar boddua lagi giyé goi. Allah, mogor añí tottú saájjo sair. إن الله مع الصابرين. Allah, tottún amár sóri modot magilé tui modot gorós hoódde né? Ó Robbul Alamin, añáre ham yíanor mazé modot gor. Allattú dua gorónor fúañti fúañti Allah bóle elham dháli diyé. Juraise bóle hoódde, ó jazzab, aññí ekkán hotá hoói faijjum né? Ze fua añár bóli hoór, fua íba zodi gobá dedde óile, tóile aññí duci. Fua íba zodi añár no bóli hoódde óile, aññí no duci de yían, aññí de asé gom de yían buzí faribá no sai. Duniyair mazé bóle maar kulot táite tinnúa fua maitté, hoó ze? Uggúa íba yá, uggúa hon asé? E Juraisoré zenáttu fúañ lagai de, maiyafua íbar fua. Ar goillé Hozorot Isa alaihissalam, hon asé? Isa alaihissalam zibá Allah Robbul Alamine bafsára foida goijjé, Hozorot Moriyom alaihissalamor uore dhoilla bodhoilla zettór mazé tuhumot bodnam lagar, ettór mazé Isa alaihissalame nizor koumoré hoódde, "إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا." E somazor manúic ól, añár maar bodnam no goijjó, aññí nauzubillah hóraf fua no, إني عبد الله, aññí uggúa Allar banda, آتاني الكتاب وجعلني نبيا. Hozorot Isa alaihissalam maar kulottú tái hoódde, ó somazor manúic ól, aññí de asé nauzubillah hóraf fua no, aññí uggúa Allar banda, Allah Robbul Alamin añáre kitab diyé. Hozorot Isa alaihissalamoré kitab diyé de íba hon asé? Injil kitab. Yar baade hoódde, "وجعلني نبيا." Allah añáre kiyó banaiyé? Allar kuduroti sistem de, 40 bosór óile nobuwot dan. Mogor Isa alaihissalamoré Allah maar kulot táite nobuwot dan goijjé. Subhanallah. Tóile uggúa íba, ar uggúa hon? Ar uggúa hon asé? Hé? Uggúa óilde u Juraisor fua, ar uggúa hon asé? Isa alaihissalam, ar uggúa hon? Isa alaihissalam, mor muhtaram buzurg dustó, ar uggúa asé. Tóile, Isa alaihissalam giya Juraise hoódde, "Ó sáb, aññí zodi hoóidde óile tó no maniba, mogor fua íba hoódde óile maniba né?" Hoódde fua íba mati fare né ki? Matilé ká? En hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, fua íbare ekká icára goijjé ar, fua íba ettór mazé hoódde, "Ó jazzab, añár baf de asé Jurais no, añár ma uggúa guruf fua loi burai goijjé de, nauzubillah." En hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, zettór mazé maiggé Allah Robbul Alamine Hozorot Juraisoré nomaz fori Allattú zettór mazé modot maiggé, modot diyé né no de ze? Etolla Allah Robbul Alamin formadde, "يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين." Ó iman ainno de maiyafua morotfua ól, tuáñrattú zodi modot lagedde óile ek nombor mazé nomaz fora foribo. Nomaz fori fori zodi Allattú modot magedde óile, Allah hoódde aññí niccói modot goijjum. إن الله مع الصابرين. Nomaz foitto mon no hoó, foitto mon no hoileyó, bordac gorí, sobor gorí nomaz fora foribo. Aññí Allah sobor gorí ar fúañti así. Subhanallah. Allattú modot magilé Allah modot de né no de ze? Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam, hon asé? Hozorot Ibrahim alaihissalam zettór mazé nizor bibi Asiya, Hozorot Sara alaihissalatu wassalam loiyóre hijorot gorí zargói, zaga ekkánor mazé góilloi ze, e decor bacá accíl be bicí hóraf, bicí bura, bicí nalaik mikká diriya, maiyafua lubi accíl. E zalem ókkole hóbor diyé de, ó bacá sáb, Ibrahim namor uggúa manúic, cúndori uggúa maiyafua loi decót góille goi, en hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, Ibrahim alaihissalamoré dhaikké, dhakiyóre fusár lodde, "Ó Ibrahim, tuáñr fúañti asé de íba hon?" Hoódde, "Íba añár boin." Ki hoiyé ze? Bouwore ki hoiyé? Boin hoiyé. En hoiyóre Ibrahim alaihissalam aññí hoódde Sarare, aññí toré boin buli hoiyí, kiyólla hoiyí de faro né? E pitibir mazé tui loi aile bade ar honó uggúa ki nái? Imandar nái. Imandar hodún, إنما المؤمنون إخوة. Mumin hodún bekkún ki ki? Bái bái. Ei hísabe aññí toré ki hoiyí de? Bóin hoiyé de yíanor mazé ki noóis? Tui yá naraz noóis. Mor muhtaram buzurg dustó, Ferune bóle hóbor diyé de, "Ó Ibrahim, tuáñr bibi zibá bóin hoór ibár hañsé di foçó." En hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Sara alaihissalatu wassalam dui rakát bóle nomaz fori, mosolla bisai Allar hañsé foriyad gorér, "ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑی اب تیرے در پہ یا الٰہ، تیرے در پہ ہاتھ پھیلاتا ہے جو، پا ہی لیتا ہے وہ ہر مقصود۔" Ó Robbul Alamin, ó Allah, tor dorbaror mazé agi goi, Allah, tottú ziyán sai andor de hudá no ne, وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Ó izzotor malik, beizzotor malik, Allah, tui zare só tare modot do, beizzoti goró. Allah, tui zare só tare izzot do. Ó Allah, tottú añí modot sair, tottú modot gorá foribo. Mor muhtaram buzurg dustó, nomaz fori zettót mazé Allattú modot saiyé, Sara alaihissalam zoonor fuañti fuañti Allah Robbul Alamin ítara bóle kuduroti gozobe dóri, etor mazé mor muhtaram buzurg dustó, e zalemore añçu foijjonto golai félaiye, subhanallah. Fol ói giyé hoddé ki ói giyé de? Íte bóle lasottú hoódde ki, eçé zadugor uggúa cóitan uggúa aníli, toratori loi za buli hoi. Allah Robbul Alamin izzotor sáñte Hozorot Sarare góror mazé di fáçaiye né, di fáçaiye né? Etolla musolmanor jomaat ól, Allah Robbul Alamin beci doiya gorí hoódde, يا أيها الذين آمنوا استعينوا. Ó imandar ól, tuáñrattú zodi modot lagedde óile, añí Allattún mago modot. من لم يسأل الله يغضب عليه. Bondattú magile guccá, Allah formadde, Rosul formadde, Allattú no magile bóle Allah guccá. ہر گھڑی میں دینے کی تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Ó huzur, añára beci gunagar, Allah añárar dak fúnibo niki? Musolmanor jomaat ól, Allah Robbul Alamine zeto boro gunagar óibo, Allaré zodi dak dede óile, Allah bóle sáñte sáñte labbaik hoi juab di dibo Allah, subhanallah. Hozorot Musa alaihissalatu wassalam zomanar mazé manúic uggúa bóle beci hóraf accíl. Gare tubilor mazé uggúa gúnzaiya sura accíl falla. Asé né hayat iya? Asé niki aijjó? Allah hayat daraz, iya gom ói giyé né no óibo? Illami kariya, mor muhtaram buzurg dustó, manúic uggúa beci hóraf. Íte sur goré, dhahati goré, sáza zeto de toto goré. Manúic ókkole ar sóijjo gorí no fari, ar theng bañdíyore, ítara de asé, murar bútore de asé, kintu aine farban dumurutte kun mela di félaiye. Mor muhtaram buzurg dustó, íte eçe roiyé fata lota hái hái táker, háite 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 de neçattú uçí no farer, neçattú zettót mazé uçí no farer, ettót mazé Allaré dhak de, "Ó Robbul Alamin, ó Allah, duniyait aiyí añáre oforad goijjé de bair gorí diyé, mogor Allah, tor doroza to all time open, ó Robbul Alamin, ہر طرف سے ہو کے